umurenge wavukiye muri Kongo, umukongomani ijana ku ijana mu maraso. Tuzamure ibiganza. Tugiye gusubira aba munyibitse tunaduce turi mu kubera intambara cyane aba bari mu kugira cyane Sasa nipishe nipite sasa nipishe nipite sasa nipishe nipite tugiye gusubiramo ka mubikorane kwizera kwinshi. Bwana sifiwe. Amen. Bimwe mu bintu siho mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge kuva n'umwana muto kugeza ubunini n'abantu begeranye n'Imana kuruta abandi bantu bose. Ibintu zose byako byari bishingiye ku Mana, ni ku Mana n'abantu batuze ni ku Mana. Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho kuva izuba rigeze kwica bishobora kuzaza gutsi kumana we kuva izuba rigeze bishobora kwezi kuza gutsi umuragira ngibyo turi Imana ntihari bona se izadutabara. Na leo Mungu tumekuvumilia kwa muda mrefu, hatufanye hatu sisi na baba yetu, tumekuwa wajinga, sijui haki zetu. Saa imefika, lazima utoke kwetu. Sasa tumejua Mungu ni baba yetu, fedha na dhahabu vyote ni mali yetu, dunia na vilivyo ni mali ya baba yetu. Upende usipende, lazima uachie.